Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana wa iyyakum min ummati sayyidil mursalin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Allahumma fasalli wa sallim wa karrim wa majjid wa 'azzim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina wa maulana Muhammad Al-qail, "Man ahya sunnati kana ma'i fil jannah." Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnata waqtada bihudah, amma ba'd. Segenap para habaib, para alim ulama, para kiai, para asatid, yang mohon maaf, kami tidak bisa sebutkan satu persatu namanya, namun tidak mengurangi rasa hormat, takzim, cinta Al-Faqir kepada beliau semuanya. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan para habaib kita, para guru-guru kita, para kiai-kiai kita, para ulama-ulama kita senantiasa dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam keadaan taat kepada Allah dan Rasul-Nya. Allah sehatkan badannya, Allah menangkan perjuangannya. Amin ya rabbal alamin. Begitu juga kepada para pejabat, tokoh sepuh masyarakat, wabil khusus kepada sahibul hajah, yaitu keluarga besar Bapak Aswad dan Ibu Kamilah, sè seppo ma'ra. Mudah-mudahan keluarga yang sedang berbahagia menunjukkan kegembiraannya kepada Baginda Nabi Muhammad, mudah-mudahan senantiasa disenangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimudahkan segala urusannya. Amin ya rabbal alamin. Begitu juga kepada teman-teman Jam'iyah Hadrah Al-Madani yang dari tadi mengiringi kita untuk bersolawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan yang teristimewa yaitu para hadirin, tamu undangan, pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya taunya, kaulâ nèka taona nèka acara kabin, salameddhân kabin. Acara napa? Pangajiân, Bib, dalam rangka salameddhân tasakkuran kabin. Dâpa' ka sini ternyata molod. Semakin menambah keyakinan akan kehebatan maulid, Pak. Mangkana mon bâdâ orèng atanya, "Molod nèka hokomma napa?" Tadâ' hokomma. Jhâ' tanya'aghi hokom, pon. Tadâ' hokomma. Tao sampèyan ka artèna molod? Maulid atau maulud? Maulud itu bayinya. Bâdâ orèng rembi', crot, kalowar bâbâji', arowa nyamana maulud. Bâkto kelahiran nyamana maulid. Kaulâ tanya mangkèn, bilâ bâdâ bâbâji' lahir rembi', crot, kalowar bâbâji', apa hokomma? Bisa èhokomè? Bisa napa enten? Ta' bisa. Waktu kelahiran sampèyan rembi' bilâ? Oh, anu, Bib, sobbhu tangghâl 12, misal, arè Sennèn, arowa nyamana maulid, bâkto kelahiran, apa hokomma? Bisa èhokomè? Ta' bisa. Sehingga untuk membicarakan tentang kehebatan Nabi Muhammad, arèya ta' bisa, Pak. Pètengngen, Pak. Dâri dimma molana? Dâri dimma mau diakhirkan? Ta' bisa. Sampèyan acaca dhunnya. Dhunnya nèka sakonè', Pak. Sifatta dhunnya nèka aqallu minal qalil wa adzallu minadz dzalil. Dhunnya nèka, sifatta dhunnya aqallu, palèng sakonè' dâri sè sakonè'. Bârâmma kèra-kèra? Palèng sakonè' dâri sè sakonè', arowa dhunnya. Lebbi hina dari yang hina, arowa dhunnya. Lho, Dhunnya sè sakonè' bhâi sampèyan ta' kellar acaca, Pa'. Acaca dhunnya ta' kellar, ta' marè-marè. Bân arè sè èkacaca napa? Sampèyan bân arè mon toju' sè èkacaca napa? Dhunnya bân arè ta' marè-marè. Jâgâ tèdung dhunnya. Tèdungnga polè dhunnya. Apèpèt moso binè ghârâ-ghârâ apa? Dhunnya. Adâ' polè. 24 jhâm ta' kellar sampèyan acaca dhunnya. Bagaimana untuk membicarakan yang diberi pangkat oleh Allah azim? "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau, hai Muhammad, berada dalam satu akhlak, budi pekerti yang azim, sè agung. Kalau yang kecil sè sakonè' ta' kellar kaulâ bân sampèyan acaca tentang Nabi, tentang dhunnya, bârâmma mon acaca sè azim, sè agung, Pa'? Rèpot, dâri dimma èmolana'a? Arè bâdâ sèttong riwayat, Pa', bâdâ sèttong riwayat. Nabi Muhammad nèka sèttong bâkto atemmo moso malaèkat. Malaèkat nèka bânnya', Pa'. Malaèkat nèka bânnya'. Sè wajib èapal nèka 10. Padâ moso Nabbhi. Nabbhi bânnya' ta' bânnya'? Bârâmpa? Oh, ayo, bârâmpa? Mara, sapa la sadâ sè tao? Ayo, jhâ' ngoca' bânnya', bârâmpa? Ah, arowa. Sagomè' rowa ghi' TPQ sampèyan. Jumlah Nabi 124.000, 124.000. Yang menjadi penutup khatamun nabiyyin, penutup para nabi, Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Adapun pemimpin Imamur Rusul, Rasul 313. Pemimpinna sapa? Nabi Muhammad. Rasul bân Nabbhi sè wajib untuk diketahui arowa sagomè'. Mon ta' tao dhusa. Apal. Pal tapèl pal, bânnè apal. Apal apa? Pal-palan. Nah, arowa. Sè sagomè' ghi' ta' apal. Bârâmma mon èwâjibhâghi 124.000? Mabuk sampèyan. Ah, arowa, Pa'. Makanya maulid ini luar biasa, Pa'. Bâdâ molod, bâdâ bulân molod. Marè ta' marè? Lèbât, pon. Mon molodan? Ta' marè-marè. Sampè' mangkèn ghi' amolod. Menunjukkan kebesaran Nabi Muhammad. Sèngghâ, Pa', sèttong bâkto nèka Nabi Muhammad atemmo, Pa'. Atemmo malaèkat. Atemmo malaèkat nèka andi' tanang. Tanangnga bâdâ 1000. Tanangnga nèka 1000. Rajâ ta' rajâ kèra-kèra? Oh, mon sampèyan kènè', maka jhâ' bong-sombong, Pa', kènè' sampèyan rèya. Ta' osa sombong-sombong. Malaèkat tanangnga 1000. Bâdâ atemmo malaèkat tanangnga bârâmpa, Bu'? 1000. Setiap tanang nèka andi' ghârighi' 1000. Bârâmma kèra-kèra? 1000 kalèyaghi 1000, bârâmpa? Sajuta. Lho, Nabi nèka mator pas ka malaèkat, "Eh, malaèkat." Ya, bahasa orèng sini pon ta' tao, kalau bahasa-bahasa ta' bisa kalau. "He, bâ'na rèya andi' tanang 1000, bân andi' ghârighi', setiap tanangnga bâ'na rèya bâdâ ghârighi'na 1000. Arèya kaangghuy apa? Sajuta, sajuta ghârighi', arèya onto' apa bâ'na?" "Oh, ya Rasulullah, engko' nèka ècèpta'aghi sareng Allah tanang 1000, setiap tanang bâdâ ghârighi'na 1000, arèya kaangghuy mètong aèng ojhân sè toron." Dhâddhi aèng ojhân nèka bâdâ bitonganna, Pa', jhâ' pancella'è langngè'. Tako' ojhân entar ka pawang ojhân, "Adhu, bârâmma rèya, Kè, tako' sènga' ojhân dhâggi', cè'." "Tennang, jhâ' kobâtèr, pancella'è sènga' pèrot dhâggi'." Arowa bâdâ bitonganna, Pa'. Mon ta' marè, ta' marè ojhânna. Bisa kita pindah, bisa kita mohon kepada Allah. Sholat, ada sholat sunnahnya. Minta èpangallè, jhâ' paambu, ta' bisa èpaambu. Misalnya palasa ojhân, "Ya Allah, pangallè sakejjhâ' ka Poteran." Marè acara pabâli polè ta' napa. Bhâjâng dhâggi' sholat sunnah dua rakaat, maca du'a, insyaallah mon kobul, èpangallè sareng Allah. Èberri' lèntè, èberri' sempa', adâ. Ta' kèra marè. Bilâ dâ' marè ojhân terros padâteng sokona soro bitong, ta' kèra marè, Pa'. Ta' kèra bisa, pon ta' kèra kellar. Arowa bâdâ bitonganna. Ètanya'aghi polè, "Oh, dhâddhi èbitong. Mon aèng ojhân nèka èbitong, apa polè rajhekkèna kaulâ bân sampèyan? Jhâ' kobâtèr ka rajhekkè, Pa'." Ètanya'aghi polè, "Apa polè sè èbitong moso bâ'na, ya malaèkat?" Oh, sadhâjâ bisa èbitong, ya Rasulullah. Air yang ada di lautan, daun-daun pohon-pohon yang ada di muka bumi semua, pasir-pasir yang ada di daratan, semuanya bisa dihitung kalabân tanang sè èberri' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa èbitong sadhâjâ, Pak. Pas Nabi mator, "Ya malaèkat, kèra-kèra napa sè ta' sanggup sampèyan mètong nèka napa kèra-kèra sè ta' bisa èbitong?" "Kèng sèttong sè ta' bisa èbitong, ya Rasulullah." "Apa?" "Bilâ ommaddhâ sampèyan apolong, akompol, maca sholawat ka ajunan, maca shalawat ka sampèyan, arowa ngondhâng rahmaddhâ Allah. Rahmaddhâ Allah nèka ètotta' sareng ghasyiyatuhumur rahmah. Ètotta' sè nyamana rahmat, arowa abdhina ta' sanggup mètong rahmaddhâ Allah sè toron sabâb ghârâ-ghârâ ommaddhâ sampèyan maca sholawat ka sampèyan." Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, nèka rajâ, Pak, rahmat nèka, Pak. Mangkèn nèka rahmat ètotta', Pak. Mudah-mudahan kita semua basah dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya bersyukur yang mengadakan maulid, bersyukur. Sè ta' bisa mabâdâ molod, taon dâteng. Niat dâri mangkèn nèka, Pak. Mangkana bânnya' orèng nèka ta' ghâtè, ta' ka rembi'ânna Rasul, kelahiran Rasul ta' ghâtè. Ka ana'na sè rembi' ghâtè. Ulang tahun ana'na, mellè kuwe apa? Kuwe tar. Selamat ulang, mabruk, alfa mabruk. Kaulâ ceramah, Pak, sabulân bhenteng è Potoran, ta' pernah èberri' kuwe tar. Tadâ'. Acara apa? Kelahiran Rasul. Adâ'. Èberri' apa, Beb? Kocor. Tao kocor sampèyan? Arowa kocor. Aghâbây ghu-lagghu. Sè ceramah malem, èbâghi ka malem. Abit pon kennyang, lagghuna èkakan. Dhâddhi apa? Cor-coran, Pak. Bânnè kocor polè. Adâ' sè aberri' kuwe tar, tapè mon ana'na rembi' èberri' apa? Kuwe tar. Kemma adâ' sè ghâtè sakalè. Nah, ini coba kita lihat. Ketika Anda punya anak, sampèyan andi' ana', andi' ana' sèttong. Mon lalakè' nyambelli embi' bârâmpa? Duwâ'. Mon binè', sampèyan bângal nyambelli embi' duwâ'ân untuk ana' lakè', embi' sèttong untuk ana' binè'. Pertanyaan, ana' ghuru dhâggi' bilâ dâ' towa dhâddhi apa? Ètemmo ta' ètemmo? Ètemmo ta' ètemmo? Ta' ètemmo. Jhâ' dhâddhi orèng bâi', dhâddhi malèng, dhâddhi ta' ètemmo. Kèng mudah-mudahan dhâddhi ana' sè soleh, soleh. Ta' ètemmo. Lha, ana' sè ta' ètemmo dhâddhi apa paghi' sampèyan bângal nyambelli embi' duwâ'ân. Rasulullah sè jelas nolong kaulâ bân sampèyan sadhâjâ, sè aberri' syafaat. Embi' bârâmpa? Lha, ta' nyaot. Sè bâdâ matadâ' embi' ka bârâ' ka tèmor molod, onjhângan malolo. Tandhâ ghâbây molod. Ayo, bânnya' ta' bânnya'? Ah, arowa. Nah, jadi ayo, paghâtè. Rasulullah ini azim. "Wa innaka la'ala khuluqin." Kalau kita mau bicara Nabi Muhammad, Pak, berrâ' sudah, Pak. Manusia insanul kamil. Manusia yang sempurna. Sempurna. Allah langsung, sè aparèng onèng nèka langsung Allah sè aberri' informasi. Apa dhâbuna Allah dalam Al-Qur'an? "Laqad ja'akum, laqad ja'akum," sungguh telah datang kepada kalian. Allah sè aparèng onèng. Ampon lastarè dâteng ka ajunan sadhâjâ. Sapa sè dâteng? Rasulun. Siapa rasul? Utusan. Min anfusikum. Dari jenis kalian, dari manossa, bânnè malaèkat, bânnè bhângsa jin, dari manusia, padâ bân sampèyan. Min anfusikum, dari jenis kalian. Tapi Al-Imam Mutawalli Asy-Sya'rawi meriwayatkan dari luar 10 bacaan, ay ma wara'a qiraatul asyrah. Dikatakan, "Min anfasikum." Kèng ta' ollè èbâca è Al-Qur'an, Pak. Ta' ollè èbâca. Sè teppa' "min anfusikum." Buru gruduk-gruduk, takerjhât asilado sampèyan, Pak. Wah. Tenang, kèra-kèra mon ojhân terros apa buru? Buru. Ongghuwân. Nah, ayo. Terro tao ghulâ, ghâtè ta' ghâtè ka Rasulullah, mon ojhân bârâmma? Sampèyan, sampèyan mon bâdâ panggilan jihad mon odi' zaman Rasulullah, bângal ta' bângal kèra-kèra? Hari ini panggilan jihad, bângal ta' bângal? Bângal mon tadâ', mon bâdâ ongghuwân. Sampèyan tao? Jihad, tao ka jihad sampèyan? Rèsè' dârâ. Rèsè' dârâ. Bângal. Mèkkèr, ngoca' rèsèk dârâ, bângal. Bângal ta' bângal? Bângal. Tes mangkèn. Mon ojhân rèsèk aèng bârâmma? Buru ta' buru kèra-kèra? Engguwân. Sapa sè buru? Munafik. Ayo. Wah, dina mandhâr ojhân dina. Jhân-ojhânan. San-mèsan, ghi. Wah, pan-mèsan, pon. Ya. Kaulâ, oh, nyaman aman è terpal. Kaulâ pernah, Pak, è mana? È Leggung, Pak. È Leggung. Nèser ka Sohibul Hajah, buru molaè acara ojhân, rèsèk toron, Pak. Orèng adâ' sè buru malolo. Èkoca', "Ambu," can saya. "Sampèyan kè buru aèng tako'. Kèra-kèra bârâmma mon anu, anu, anu." Tanya'aghi, "Bângal jihad?" "Bângal." "Aro rèsèk dârâ?" "Bângal, Bib." "Tes, mangkèn ojhân." "Siap." Adâ' sè aghuli. Pèkkèra kaulâ aman kaulâ, Pak. Banjir kèya marèna, Pak. Waduh, ojhân kaulâ, Pak. Ya Allah. Sebagian jamaah bâdâ è teras, aman, kaulâ bâdâ sini. Adhu, inina aèng, bânnè, apa? Bânnè terpal kaèn. Adhu, becca' kaulâ molè tanya orèng, "Dâri dimma, Bib?" "Ceramah, ndak, alangngoy." Adhu, becca' kabbhi. "Laqad ja'akum rasulun min anfasikum." Jadi ada riwayat mengatakan min anfasikum. Apa artinya anfasikum? Anfasikum adalah isim tafdil. Artinya yang terbaik. Jadi Allah memberikan informasi ka kaulâ bân sampèyan sadhâjâ, sungguh telah datang kepada kalian. Siapa yang datang? Rasulun, seorang rasul yang terbaik dari kalian. Paling baik akhlaknya, paling baik penciptaannya, paling baik tutur katanya, paling baik semua tingkah lakunya, yang terbaik. Penciptaannya pun terbaik, sehingga dikatakan oleh seorang penyair bahwasanya, "Wa ajmalu minka," orèng sè lebbi ghântheng, orèng sè lebbi bhâghus dâri ajunan, ya Rasulullah, "lam taro aini qattu." Sè nyamana mata rèya ta' pernah nangalè'è sakalè. Samporna, samporna, begitu sempurna Rasulullah. Dari sempurnanya, Pak, dari sempurnanya, ini sering ana sampaikan, sampai-sampai kotorannya pun sempurna. Kotoranna samporna, Pak. Ollè tao sampèyan, Pak. Kalau tubuh sudah jangan ditanyakan lagi. Kalau tubuh jangan ditanyakan. Indah Nabi Muhammad. Kotoran, tahu kotoran sampèyan? Apa bahasa Madhurâna? Ataè. Kasar sampèyan, Pak. Kaulâ tor ajhâr sè alus kèya. Lah, Rasulullah mon akopadheng, Rasulullah mon akopadheng, Bu. Èdingngaghi, Bu, mon akopadheng Rasulullah nèka, begitu kaluar, pluk! Arowa èkakan moso bhumè nèka. Langsung èkakan, ètellen moso bhumè. Pluk, èkalodhu', tadâ' èlang. Sehingga tidak ada satu manusia di muka bumi ini yang melihat kotoran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Adâ' orèng, Pak, adâ' sèttong bhâi orèng sè nangalè'è tadâ' sobung. Anapa? Langsung èkakan, ètellen sareng bhumè nèka, Pak. Adâ' èlang laju, Pak. Bekkassa nèka, bekkassa, bekkas taèna rowa, sè èkakan rowa, ro'om luar biasa. Lebih ro'om dari minyak misik atau kasturi. Bârâmma kèra-kèra? Samporna? Andi'na sampèyan, Bu? Lakèna sampèyan bârâmma? Èsèram, èsèram. Bâkto èsèram èlang, marè panneng, mo'dul polè. Bâdâ ta' bâdâ? Bhumèna ta' endâ', bhumèna sè la èsèram bi' kalowar polè, cengkal rowa. Dâri bâuna rowa ta' kellar bhumèna. Itu Rasulullah, lihat. Begitu sempurna, ini jarang diceritakan. Jarang diceritakan sama orang. Orang taunya hanya, "Oh, Rasulullah begini, Rasulullah begini." Sempurna, insanul kamil, manusia yang tidak ada bandingannya. Produk tunggal. Sebelum dan sesudahnya tidak ada. Semua mukjizat yang ada kepada Nabi, ada pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sempurna. Makanya bersyukur, Allah yang ngasih tahu. Sudah datang kepada kalian seorang Rasul yang terbaik dari kalian. Sehingga dikatakan, "Kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqan wa khalqan. Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud." Tidak ada satu akhlak di muka bumi ini yang baik, melainkan semuanya asambhung ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Arowa buru apa? Ghellâ'. Taèna. Kemmèna. Sèttong bâkto Rasulullah nèka, Pa', tèdung. Tèdung è bungko sala sèttong binèna. Binèna bânnya', sala sèttong bungko binèna. Ta' èsebbhut nyamana sapa. Tèdung Rasulullah. Tèdung. Malem jâgâ. Jhujhu. Terro akemmèya. Lambâ' nèka bânnè padâna mangkèn, Pa', bâdâ toilet. Lambâ' bâdâ toilet. Mangkana, Bu, sampèyan sokkor mangkèn, Bu. Andi' toilet, Bu? Andi' jeddhing? Sokkor. Ta' parlo bhâghus, pokokna bâdâ. Binèna Rasulullah, Ummahatul Mukminin, ibunya para orang-orang yang beriman, Ummahatul Mukminin, ibunya kaum yang beriman. Arowa bilâ sakè' tabu', bilâ terro akopadhângnga, atau terro jhujhu akemmèya, arowa ngantos malem, bilâ sore asar padâna mangkèn, sakè' tabu', binèna Rasul sakè' tabu', arowa ètampet, Pa', ètahan ka adâ', Pa', ta' èpakalowar langsung, ta' bisa, adâ' toilet lambâ'. Bilâ malem petteng buru, itu dia naik di balik-balik bukit. Wah. Karena gelap, tidak ada listrik, ada apa? Ada listrik, ada lampu, ada damar. Malem petteng buru, Pak. Di balik bukit, di situlah beliau melepaskan hajatnya. Bârâmma? Asar sakè' tabu', magrib, isya buru pakalowar, Pak. Mon mangkèn sampèyan, ya tadâ' èlang pon burung, pon sengka sè kalowara polè. Arowa. Kita lihat, kita sekarang nikmat hidup kita. Di rumah ada kamar mandi, bahkan tidak sedikit di kamar tidurnya pun ada kamar mandi. Nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang wajib kita syukuri. Pon. Lah, jâgâ tèdung, Pak. Adâ' toilet nèka. Nah, adâ' toilet ngala' kendi, bâdâ kendi. Bâdâ kendi kala' maksod Rasulullah. Akemmè kendi. Makana sonnat nèka hokomma, Pak. Sampèyan malem tèdung èbâ kendi, arèya sonnah. Di, apa namanya? Beliau kencing. Jhujhu akemmè, Pak. Buat, marè akemmè sabâ'. Kendi sabâ', terrossaghi tèdung Rasulullah, Pak. Terros. Lah, sala sèttong binèna nèka jâgâ. Jâgâ pelka'. Ètemmo pon kan? Pelka'. Ya, nyamana pelka', nyarè aèng. Dimma rèya aèng? Boh, bilâ kendi ètegghu'. Boh, berrâ' bâdâ essèna, ca'na kan? Èkala', Pak. Iyâ, ènom, Pak. Glek, glek, glek. Boh, mè' nyaman, ca'na. Pertama kali dia sentuh, mè' nyaman. Èpatadâ' sakendi nèka ghellâ' èpatadâ', Pak. Essèna apa rowa ghellâ'? Kemmèna Rasul, èpatadâ', Pak. Marè èpatadâ', sabâ', terros tèdung polè. Kalagghuwânna Rasulullah nyarè, èbuwângnga maksodda Rasulullah, Pak, èbuwângnga. Ternyata Rasulullah, mè' kosong. Atanya Rasulullah ka binèna, "Loh, Dhi'," mon bhâsana orèng Palas, "Dhi', dâ'emma ghellâ' rèya essèna mè' tadâ'?" "Boh, sopong, boh, dâ'emma?" "Yè, ènom moso abdhina." Aghellâ' Rasulullah mèsem, arowa kemmèna engko', ca'na Rasulullah. Subhanallah, apa yang terjadi di sini? Sampai meninggal dunia, wanita yang meminum air kencing Nabi tidak terkena penyakit perut. Sampai meninggal dunia, dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkat apa? Berkat tersentuh dengan zatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Air kencingnya bisa melindungi perut dari segala macam penyakit. Ayo, bârâmma? Bu, kemmèna lakèna sampèyan bârâmma? Ta' osa ènom, ta' osa ènom. Jhâ' sèram. Jhâ' sèram. Bârâmma kira-kira? Ta' lènger, Pak. Bârâmma? Inilah sosok Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, samporna, sehingga tidak bisa kita ingin bicara dari sebelah mana kita akan mengawali dan dari mana kita akan mengakhiri dari cerita Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi. Manusia yang begitu sempurna, indah luar dalam. Pello, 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 pellona. Ya, tao sampèyan? Arowa ghellâ' apa kemmèna? Pellona. Ini riwayat banyak. Kalau masalah ini banyak riwayat. Cuma satu riwayat yang saya sampaikan di sini. Ada satu sahabat, nèka orèng ta' andi', orèng sè palèng mèskèn sè bâdâ è Madinah. Palèng mèskèn è Madinah, Pak. Sèttong bâkto entar ka Rasulullah. Ana', na'. Dhâddhi orèng sè mèskèn nèka, orèng sè bâdâ è Madinah nèka andi' ana' bâbinè'. Andi' ana' bâbinè' èpènta moso lancèng. Apa bahasa sini? Akabin, iya, apa nyamana itu? Ya, èpènta, nah, pokokna sudah. Èlamar, èlamar. Èlamar, èpènta, tentukan tanggal. Nèka orèngnga ta' andi', Pak. Orèng ta' andi', mellèya parfum ta' sanggup. Mellèya parfum ta' sanggup. Entar ka Rasulullah. Lambâ' nèka kabbhi sadhâjâ ka Rasulullah, Pak. Ta' mampo ka Rasulullah. Entar ka Rasulullah. Dâteng, "Ya Rasulullah, abdhina nèka orèng sè palèng ta' andi' sè bâdâ è kottha Madinah, ya Rasulullah." "Oh iya, terus apa hajatmu?" "Ya Rasulullah, aku punya anak perempuan akan menikah. Lah, untuk mellè parfum nèka ta' andi' pèssè, ya Rasulullah." "Oh, bâ'na parlo parfum?" "Iya, ya Rasulullah." "Iyâ la. Khudz qarurah." Ngala' butol, ngala' beddhâ. Ngala' beddhâ bâ'na. "Oh iya." Ngala' beddhâ. Èbâghi ka Rasulullah. Moso Rasulullah èkala' pellona dari tubuhnya diambil sama Rasulullah, èpamaso' ka butol. Arèya ghibâ molè. Arèya ghibâ molè, mon parlo dhâggi' angghuy. Di hari pernikahan, hari H, bâkto kabin èangghuy, Pak. Seorang wanita ta' ollè, Pak, om-ro'oman nèka, Pak. Tapi karena berkat keringat Rasulullah, tidak apa-apa. Karena itu adalah wanginya bukan kehendak dia. Sakonè' dia ngangghuy, Pak. Arowa sè ngèdhing bânnè ghun pèra' sè hadir, Pak. Orèng sè lèbât bungkona sadhâjâ ngèdhing bâuna, Pak. Sampè' dièman, èman, èsabâ' nèka sè nyamana mènnya' ro'om nèka, Pak. Sèttong bâkto dhâggi' èangghuy, sèttong bâkto dhâggi' èangghuy. Lah, bâkto èangghuy, setiap bâdâ orèng lèbât dâri bungkona nèka, kabbhi ngèdhing ka bâuna, Pak. Sampai rumah tersebut dalam sejarah disebut Baitul Mutayyab, bungko sè ro'om. Berkat apa? Pellona Rasul. Allahumma shalli ala Muhammad. Itulah indahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi, pellona ro'om, lebbi ro'om. Bânnya' sahabat-sahabat, sahabiyah-sahabiyah, sahabat-sahabat bâbinè', bilâ Rasulullah tèdung, apellowan, èkala' pellona, Pak. Èkala' èsabâ' ka butol, kabbhi arebbhu', kabbhi arebbhu', Pak. Jhâ' ro'om. Sehingga dikatakan beliau itu sangat harum walaupun tidak memakai minyak wangi. Wa in lam tatayyab, walaupun tidak memakai parfum, beliau sudah harum dari asal khilqahnya, dari penciptaannya pon ro'om, Pak. Nah, gimana kira-kira? Hah? Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhlak yang begitu indah. Kalau bicara kesempurnaan wajahnya Nabi, kulitnya Nabi, oh, sudah tak usah, Pak. Lala' ta' endâ' ka Rasulullah, Pak. Lala'. Tao ka lala' sampèyan? Tidak ada sejarah sè nyamana lala' nyeddhing ka kolè'na Rasulullah. Tadâ'. Kenapa? Lala' tahu diri. Lala' itu dia tahu diri. Kenapa? Dia itu tempatnya hinggap di tempat-tempat kotor sehingga dia tidak mau menyentuh kulit indah bersih Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam seumur hidupnya Nabi tidak pernah dihinggapi oleh lalat dan Nabi tak pernah awayan. Wah, ta' pernah. Laèn bân sampèyan. Khotib naè' mimbar, awai kabbhi, ta. Mangkèn bânnya' sè awayan, pon. Bârâmma, lanjut, ghi. Lanjut, ghi. Ta' marè, ghi, ta' maso', ghi, nèka, Pak. Buru sakalummi ta' maso', ghi, on. Sabbhâr. Belum masuk kepada intinya. Tadi ana sedikit yang dibaca oleh siapa? Astagfirullahaladzim. Qori kita. Ustadz siapa tadi? Hah? Ustadz Suwardi. Sukardi. Dia membacakan ayat, "Kuntum wa kuntum ala syafa hufratin minan nar, fa anqadzakum minha." Itu dalam kitab tafsir, dalam kitab, apa namanya, Tafsir Ibnu Katsir. Nanti itu pas untuk pulau sini, pas untuk pulau sini lagi. Bilang tahu lagi musuh kita orang lagi. Sabbhâr tapè, ghi? Sabbhâr ta' sabbhâr? Ngantos ojhân pokoknya. Itu cerita uwai, tak pernah uwai. Rasulullah tidak punya bayang-bayang. Apa? Jeng-bojeng. Bojengan. Bojeng rèya. Apa? Jeng-bojengan. Jeng-bojengan. Tidak punya bayang-bayang. Ta' andi' bojengan, ta' andi'. Iyâ, bânnè bojengan, apa? Jeng-bojeng. Arowa pon. Malarat Madhurâ nèka memang. Bâdâ bojong, sambojong. Bojong. Jeng apa? Bâdâ bârâmpa rowa. Wayang, wayang apa wayang? Ayo, ayo, wayang apa wayang? Apa coba ayo sebut wayang. Sambojong. Bojong. Bojongan. Ayo, bârâmma? Bayang-bayang. Padâ kabbhi. Mangkana mon orèng terro ajhâr bhâsa Madhurâ pertama itu kosakata pertama, bâdâ bâddhâna bâddhâ, bâddhâna bâddhâ, bâddhâ bâbâna. Arowa mon bânnè orèng Madhurâ, Pak, kaulâ ajhâr nèka samènggu ta' marè, Pak. Bâdâ bâddhâna bâddhâ, bâdâ bâdâ. Adâ' salto jhilâ, Pak. Ngalto' itu. Pon. Jadi Rasulullah tidak punya bayang-bayang, tadâ' bhujângan. Anapa? Karena beliau nur fauqa nur, cahaya di atas cahaya. Arèya bâdâ lilin, dâmar talpè' atau lilin, cè' odi'i. Bâdâ ta' bhujânganna? Begitu èberri' lampu sè tèra', plek, bâdâ ta' bâdâ? Èlang. Anapa? Bâdâ sè lebbi tèra'. Matahari sinarnya bersumber dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi tidak punya bayangan. Hikmah yang kedua, kalau bayangan bisa èdidda', Pak. Bâdâ ta' bângal ka orèngnga, bhujânganna èdidda'. Cet, ya kan? Mon Rasulullah tadâ' bhujânganna, ta' bisa èdidda' bhujânganna, Pak. Sehingga apa? Beliau tetap terhormat dan mulia. Itu di antara kehebatan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum." Azizun alaihi ma anittum. Itu sifatnya Rasulullah. Apa sifatnya Rasulullah? Azizun alaihi ma anittum. Dia merasa berat apa yang dipikul oleh umatnya. Merasa berat apa yang dirasa oleh umatnya. Sehingga dikatakan, "Demi Allah, andaikan umatnya tertusuk duri, Anda merasakan sakit dengan tusukan duri, Nabi juga demi Allah jauh lebih sakit dan merasakan apa yang dirasakan oleh umatnya." Allahumma shalli ala Muhammad. Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang menggambarkan? Allah. Jangan Anda bayangkan kalau sudah Allah, Pak, mon Allah sè aberri' onèng ka sampèyan, aparèng onèng ka sampèyan, aberri' tao ka sampèyan, jangan dibayangkan bagaimana beban yang dirasakan Nabi, jangan dibayangkan lagi. Roh Allah yang sudah mengatakan kepada kita bahwasanya Nabi Muhammad merasakan beban berat yang dipikul oleh umatnya. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasa sayang yang luar biasa kepada umatnya. "Harisun alaikum," kata Allah. "Harisun alaikum." Haris nèka semangat artinya, Pak. Semangat Rasulullah. Semangat apa Rasulullah ini? Semangat supaya umatnya semua selamat daripada api neraka. Dhâddhi Nabi Muhammad itu kepingin semua umatnya ini selamat dari api neraka. Bahkan rasa sayangnya Nabi Muhammad kepada umatnya jauh lebih sayang diri Anda kepada diri Anda sendiri. Sampèyan ka abâ' dhibi' nèka èman ta' èman, Pak? Cinta ta' cinta? Loh, rasa cinta Anda kepada diri Anda jauh lebih cinta Nabi daripada Anda. Orang tua kalah, Pak. Sampèyan andi' ana', sampèyan sayang ka ana' sampèyan. Rasul jauh lebih sayang kepada anak Anda daripada Anda kepada anak Anda. Ini Allah yang mengatakan. Dari mana, Bib, sekarang, Bib? Buktinya apa? Dikatakan dalam buktinya bahwasanya kata Rasulullah, Rasulullah nèka adhâbu, Pak, "Mithli wa mithlukum." Sèngko' rèya moso bâ'na rèya, perumpamaanna, perumpamaanna sèngko' moso bâ'na rèya, padâna orèng rajulun auqada naron, seperti orèng sè maodi' apoy. Sampèyan misalnya maodi' apoy, bilâ malem maodi' apoy, des. Biasana bilâ bâdâ apoy, banyak ndak binatang-binatang yang datang? Kunang-kunang, apa rowa? Banyak ta' banyak? Banyak binatang nèka nyander, Pak. Bâdâ cahaya, senneng binatang nèka nyander. Padahal binatang ghânèka menyander taobbhâr. Nah, saompamana sampèyan maodi' apoy, sampèyan manjheng, arèya apoy, sampèyan manjheng. Binatang-binatang yang datang itu sampèyan kebaskan dengan sorban sampèyan. Jangan sampai binatang masuk ke api. Itulah perumpamaan Nabi Muhammad dengan kita. Jadi Nabi nanti akan berdiri dia di neraka, menyelamatkan semua umatnya, ditarik. Apa kata Nabi? Dikatakan, "Fa ana akhidun bihujazikum." Aku akan mengambil kalian hujazikum. Mon sampèyan masang sabuk nèka, samping pinggang, itu hujazikum. Itu ètarèk maksud Rasulullah, Pak. Èpasalamet, èpasalamet. Sibuk Rasulullah menyelamatkan umatnya dari api neraka. Akan tetapi kata Rasulullah apa? "Tapi sayang, sampèyan sè malepas dhibi', ta' endâ' èpasalamet." Rasulullah sè adhâbu, Pak. "Èpasalamet ta' endâ'." Kok bisa, Bib? Nanti kita bahas. Sedikit dulu kita cerita tentang rahmatnya Nabi Muhammad. Bil mu'minina raufur rahim dia. Dua sifatnya Allah disematkan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, raufur rahim. Bagaimana sifat ismun min asma'illahil husna, nama dari nama Allah, nama Asmaul Husna diberikan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi ini satu waktu, Pak, tangalè'è senneng, Pak, berseri-seri, senneng, Pak, pèrak Rasulullah nèka, Pak. Sahabat nèka ghimeng. "Beh, mè' ta' padâ biyasana Rasulullah mè' senneng, bâdâ apa?" Atanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau bergembira? Nangalè ajunan nèka jhâ' sennengnga, ya Rasulullah, bâdâ apa, ya Rasulullah?" "Oh, bâ'na terro taowa?" "Iyâ, ya Rasulullah, abdhina terro taowa, ya Rasulullah." "Bârâmma sèngko' ta' senneng, bârâmma abdhina ta' senneng? Barusan datang malaikat Jibril kepadaku membawakan ayat." Apa ayatnya? "Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha." Bahwasanya Allah akan memberikan kepadamu, Muhammad, sampai engkau benar-benar ridho dan benar-benar puas. Jadi, Allah akan memberikan kepada Nabi Muhammad sampai Nabi benar-benar ridho. Apa kata Rasulullah? "Dengan ayat inilah tidak ada yang membuatku senang kecuali ayat ini." Sangat bhunga abdhina nèka. Sehingga beliau bersumpah, "Wallahi inni la ardha wa wahidun min ummati finnar." "Demi Allah, aku tidak ridho, aku tidak senang satu saja umatku masuk dalam neraka jahanam." Allahumma sholli ala Muhammad. Itu senangnya. Apakah ini tidak dibuktikan? Oh, dibuktikan, Pak. Rasulullah sèttong bâkto, Pak, bâkto malaikat Izrail dâteng, Pak, malaikat Izrail. Malaikat Izrail nèka, Pak, malaikat sè ta' pernah aghellâ', Pak. Malaikat sè ta' pernah mèsem. Sampè'-sampè' Nabiyullah Nuh alaihissalam sèttong bâkto mènta ka Allah, mator ka Allah, "Ya Allah, tolong tunjukkan, perlihatkan kepadaku wajahnya Izrail yang asli." Mènta èpatao, Pak. "Ta' kellar bâ'na, ya Nuh, ta' kellar." "Enjâ', ya Allah, engko' terro taowa, ya Allah." "Yâ la, mon bâ'na maksa." Èpatao malaikat Izrail dalam wujud asli, langsung kalènger, Pak. Ta' kellar, Pak. Buak, kalènger, Pak. Terpental dia. Pas bâkto sadar, apa? Nabi Allah Nuh ngoca', "Ya Allah, andaikan manossa nèka, Pak, setelah dia melihat Nabi Allah, melihat malaikat Izrail, tidak usah disiksa setelah itu, cukup melihat wajah malaikat Izrail merupakan satu siksaan yang sangat luar biasa." Luar biasa menakutkan, kalènger, Nabi nèka sè kalènger, Pak. Tapi lihat malaikat Izrail ketika datang kepada Nabi Muhammad, oh, permisi, Pak. Dâteng mator, "Ya Rasulullah, sèngko' nèka èparènta sareng Allah untuk nyabut nyabâna ajunan, ya Rasulullah. Mon ajunan kasokan, ya Rasulullah, ècabuta, ya Rasulullah. Mon sampèyan ta' kasokan, ya Rasulullah, abdhina abâliyâ, ya Rasulullah." Ta' bângal, Pak. Adâ' malaikat Izrail permisi tadâ', Pak, langsung nyabut, Pak. Entar ka Rasulullah, ta' bângal, "Ya Rasulullah, aku sekarang diperintah untuk mengambil nyawamu. Kalau kau bersedia, aku cabut. Kalau kau tidak bersedia, aku kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Apa jawab Rasulullah? Detik-detik mau meninggal dunia, Pak, akan dicabut nyawa Rasulullah. Lihat bagaimana sayangnya kepada kita semuanya. Kalau sampai kita tidak sayang dengan Nabi, kita tidak perhatian dengan Nabi, berarti kita manusia yang tidak tahu diri. Apa kata? "Aina Jibril? Aina Jibril? Kemma Jibril? Mangkèn ko' parlo ka Jibril. Aina Jibril?" Seketika malaikat Jibril turun, Pak. "Ya Jibril," arèya bahasana kaulâ, Pak, maksud sampèyan, Pak. Ollè lebih paham. "Ya Jibril, bâ'na tao Jibril? Arèya bâdâ Izrail." Artèna napa? Artèna, "Ya Jibril, sèngko' rèya sakejjhâ' ghi' matè, ya Jibril. Izrail dâteng nyabudhâ nyabâna sèngko', ya Jibril. Engko' matèya, ya Jibril. Kèng ko' atanya'a mangkèn, ya Jibril. Sapa sè ajhâmin tang ommat, ya Jibril? Sapa sè ajhâmin tang ommat, ya Jibril?" Ta' bisa ajâwâb malaikat Jibril, Pak. Abâli ka Allah. Abâli ka Allah, ta' abit dâteng polè. Dikatakan, "Ya Rasulullah, Allah yuqri'ukas salam. Allah kèrèm salam ka ajunan." Apa dhâbuna Allah? "Akhbir habibi Muhammad." "He Jibril, aberri' kabhâr bâ'na ka kakasèna sèngko'. Akhbir habibi, kabarkan pada kasihku Muhammad, lan ukhzilahu abadan. Aku tidak akan sia-siakan selama-lamanya." "Wal jannah, wal jannah muharramatun." Bân sowarghâ haram hokomma, ya Jibril. "Alal anbiya wa umamihim." "Ala sairil anbiya wa umamihim." Sowarghâ haram hokomma, ya Jibril, èmaso'è sadhâjâ nabbhi bân ommaddhâ, "qabla anta wa ummatuk," sebelum engkau dan umatmu yang terlebih dahulu masuk, ya Muhammad. Senneng Nabi Muhammad, Pak. Ngèdhing. Oh, mon nga' ghâruwa. Toba nafsi. Toba nafsi. Tennang ko' mangkèn. Ar-Rafiqal A'la. Ar-Rafiqal A'la. Sekarang artinya cabut nyawaku. Aku ingin dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ècabut, Pak. Begitu dicabut, ditarik nyawanya. Kasakè'an Rasulullah, Pak. Rasulullah sakè', Pak. Rasulullah, kekasihnya Allah, bâkto ècabut, takerjhât Rasulullah. "Ya Izrail, beginikah rasanya sakitnya sakaratul maut?" "Ya Rasulullah, ini cabutan yang paling ringan, ya Rasulullah. Arè sè palèng dhâmmang, ya Rasulullah. Apakah umatku akan merasakan sakit seperti ini? Demi Allah, jauh lebih berat dari ini, ya Rasulullah." Apa dhâbuna Rasul bâkto ngèdhing ommaddhâ lebih berat? "Ya Izrail, syaddid alayya wa khaffif ala ummati." Pakajâ ka sèngko', padhâmmang ka tang ommat, ya Izrail. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lihat Rasulullah ketika dicabut nyawa, sibuk memikirkan kita. Pakajâ ka tang ommat, pakajâ ka sèngko', padhâmmang ka tang ommat. Sehingga dalam riwayat, Pak, separuh sakitnya sakaratul maut ditanggung oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada yang mengatakan, semua sakitnya itu ditanggung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lihat sayangnya. Apakah cukup sampai di situ? Tidak cukup. Di alam barzah sekarang, ketika Nabi Muhammad, sehingga dikatakan, "Mamati khairun lakum wa hayati khairun lakum."